Perkenalkan, saya Intan Firasti Tamara, mahasiswi keperawatan di Kastrada Indonesia. Pada video kali ini saya akan melakukan pemeriksaan fisioterapi dada dan juga batuk efektif yang bertujuan untuk memperlancar jalan pernafasan, merangsang batuk dan juga mengatasi sumbatan pada jalan nafas. Baik, selanjutnya yaitu alat dan bahannya. Yang pertama ada seputum pot, ada cairan desinfektan, ada air hangat, ada hand sanitizer, ada tisu, bengkok, hand spoon, stetoskop, ada perlak, ada handuk. Misi Bu, selamat siang. Sebelumnya perkenalkan saya Intan, perawat dari Kastrada Indonesia. Apa benar dengan Ibu Dwi? Boleh dilihat identitasnya Bu? Permisi ya Bu. Dengan Ibu Dwi usia 28 tahun ya. Di sini saya akan melakukan tindakan terapi dan juga batuk efektif yang bertujuan untuk memperlancar jalan nafas, merangsang batuk dan juga untuk memperlancar keluarnya darah. Apakah Ibu bersedia? Baik. Selanjutnya saya akan mempersiapkan alat dan bahannya ya Bu. Baik Bu, sebelumnya saya persilakan untuk nafas ya Bu. Saya cek dulu frekuensi nafasnya. Ya, silakan. Ya, sudah Bu, untuk frekuensi nafasnya sudah total. Baik Bu, selanjutnya saya akan mengecek keberadaan sekretnya ya, berada di lobus anterior, distra atau sinistra ya Bu. Sebelumnya posisikan dengan keadaan duduk ya Bu. Posisi ya Bu. Permisi ya Bu, saya cek dulu. Baik, untuk anestesa. Selanjutnya Ibu bisa bersandar di sana ya Bu ya. Kepalanya bisa ditundukkan Bu. Oke. Ya, nanti ditunggu sampai 10 hingga 15 menit ya. Ya, sudah ya Bu. Selanjutnya bisa isi ya Bu, saya pasangkan handuk. Isi ya Bu. Isi ya Bu, saya lakukan terapinya ya Bu. Bisa berbaring
Selanjutnya saya akan melakukan terapi yang selanjutnya ya Bu. Permisi ya Bu. Baik, di sini saya akan melakukan tarik nafas Bu. Keluarkan. Tarik nafas Bu. Keluarkan. Permisi ya Bu, saya pasangkan perak terlebih dahulu ya. Untuk tangan kanannya di bawah payudara dan tangan kirinya di perut ya Bu. Nafas Bu. Keluarkan. Tarik nafas Bu. Tahan. Tandukkan. Sekali lagi Bu, tarik nafas. Keluarkan. Tarik nafas. Tahan. Keluarkan. Ini tadi sekerannya masih sedikit ya Bu. Selanjutnya minum air hangat dulu. Tarik nafas Bu. Keluarkan. Tarik nafas. Tahan. Keluarkan. Ya, tarik nafas lagi Pak. Keluarkan. Tarik nafas. Tahan. Keluarkan. Sudah, ini untuk sakeranya sudah banyak ya Bu. Permisi ya Bu, saya letakkan terlebih dahulu. Permisi ya Bu, saya pindahkan perlaknya terlebih dahulu. Baik Bu, permisi ya Bu, selanjutnya saya cek kembali. Baik, ini tindakannya sudah selesai. Bagaimana Bu? Apa yang dirasakan? Ya, alhamdulillah kalau sudah lega. Nanti jika ada kendala atau keluhan atau rasa masih janggal, bisa hubungi saya ke ruang perawat ya Bu. Ya, atau bisa tombol di samping ya Bu. Baik, ini tadi untuk evaluasinya. Sekeranya sudah keluar banyak, alhamdulillah ibunya juga sudah lega. Baik ya, terima kasih ya Bu atas kerjasamanya. Silahkan berbaring kembali Bu ya. Baik, permisi Bu.